Assalamualaikum para YouTuber semua, para owner CBR650R. Tapi aku punya ni special sikit. Aku punya ni CBR300V2. Jadi kita punya projek hari ni, kita mau servis servisnya kita. Ini aku beli di Shopee ni semua. Beli tiga, tapi shipping aku satu-satulah. Aku tak berani shipping tiga sekaligus, sebab bila dia jadi berat, postman kasi buang-buang lah. Jadi kemungkinan untuk pecah tinggi. Jadi untuk servis kali ini aku guna Motul 7100 1050. Sebelum ni aku guna 1050 juga, tapi bukan 7100 lah. Aku pakai hashtag Motul. Cumanya bezanya dengan ini, dia ada ni, ada ester. Ester ni baik untuk melindungi clutch. Lepas tu aku guna ni, beli Shopee juga. Tak tahu lah ni ori ke kopi ke, tapi memang murah je lah di Shopee. Bawa RM20 ke bawa RM15 macam mana. Jadi aku beli banyak-banyak tu hari untuk stok. Untuk sebis ni kita perlukan 3 botol. Ada pula apa ni, tools. Tools kita perlukan ini, pembuka filter. Ini saiz dia 64 hingga 65. 65-64 tu untuk mm. 65 hingga 64 mm saiz dia, diameter dia. 14 tu dia punya gigi ni. Jadi memang fit untuk ni lah. So box size 12 dengan extension. First sekali kita buang minyak dulu lah. Ini dia punya drain plug. Drain plug kita buka untuk buang minyak hitam size 12. Kita longgar. Tetap ada minyaknya. Ini pastikan washer, ini washer ni jangan hilang lah. Ini boleh pakai balik. Jadi kalau sudah teruk, ada calar-calar, gantilah. Ini sementara kita tunggu minyak habis semua turun, kita boleh buka lah filter. Ini kan penyambung dengan pembuka filter. Oke, kita biarkan seketika untuk minyak turun semuanya. Oke, sudah habis menitik.
kedua habis dan botol yang ketiga. Untuk botol ketiga ini kita ukur pakai ini lipstick. Cara mengukur kita letak saja begitu, tapi jangan pusing, kita letak begitu. Itu kalau kita timbul label ya. Masih separuh, jadi lebih baik sampai sini lah, atas atau bawah-bawah sedikit, jangan terlalu penuh. Jadi kita tuang lagi sedikit. Oke, sini ukurannya nampak ya, sudah di sini. Jadi kesimpulannya 270 sajalah. 270 ini. Oke, selesai. Kita pastikan semua drain plug. Kita pastikan drain plug itu ketat. Selesai.